Helo, fi yw Bryn ac ffrind I ti pas Cymru. Ac mae gen I recommendation app I chi heddiw. Ydych chi byth wedi bod am dro neu yn y ardd a gweld anifalch rydych chi byth wedi gweld o'r blaen ac rydych chi eisiau gwybod beth ydy o a wedyn mae'n rhedeg I ffwrdd. Wel, mae gen I app sydd yn gallu stopio hwnna. Mae'n o'r enw iNaturalist a pam gyd chi'n gwneud yw tynnu llun o fe, o creadur, upload o fe I iNaturalist ac bydd e'n dweud I chi pa creadur ydy e. Os mae'r llun yn rhy blurry, bydd e'n rhoi ei awgrym orau I chi. Wedyn, pam rydych chi wedi lanlwytho fe, mae y cymuned o iNaturalist rhyngwladol yn gallu gweld eich post, maen nhw'n gallu comment arno fe ac mae ffôn nhw yn gallu awgrymu y creadur. So yeah, ac hefyd chi'n gallu mynd ar y browse mode ac weld creaduriaid mae pobl eraill wedi ffeindio o gwmpas y byd. So yeah, mae'n really hoel ac rwy'n awgrymu. So yeah. Mae ar Apple ac Android. So yeah. Hoel! A heddiw!